Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala ni'matil Islam. Wa kafa biha min ni'mah. Alhamdulillah alladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, habibil bashir asy-syafi'in nadhir alladzi akhbara an rabbihil karim bi anna lillahi fi kulli nafasin mi'ata alfi farajin qaribi wa sallim tasliman katsira. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tamla'u khazainallahi nura wa takunu lana farajan wa farahan wa surura. Allahumma bihaqqi Muhammadin alladzi hadaita bihin nas wa jalabta bihil aghlas, bihaqqi Umar al-Attas wa ma hawahu kitabul qirtas. An tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammadin al-qaimi bil haqqi bainan nas. Wa an tunzila bi a'daina kulla ba's wa taqta' minhum kulla ras. Wa tunzilahum manzilatal qa'ili la misas wa la tukhlifahum ba'dal halaki wal iflas wal bu'di wat tardi wal iblas. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tahmiluna biha akmalal murad wa fawqal murad fi darid dunya wa daril ma'ad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim adada ma alimta wa zinata ma alimta wa mil'a ma alimta. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi. Bihaqqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inni aqaddimu ilaika ya baina yaday kulli nafasin wa lamhatin wa lahzatin wa khatratin wa tarfatin yadribu biha ahlus samawati wa ahlul ard. Wa kullu syai'in huwa ka'in fi ilmika aw kan. Uqaddimu ilaika baina yaday dzalika kullihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi fi kulli lahzatin abada. Adada ni'amillah wa ifdalih. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa 'allimna min ladunka ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hadha at-ta'allum wa at-ta'lim wa at-tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf'u wal intifa' wal ifadatu wal istifadah wal hath ala at-tamassuk bi kitabillahil aziz wa sunnati rasulih wa du'a ilal huda wa dalalati alal khair ibtigha'i wajhillahi wa ridaihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu. Allahumma alhimna ilman nafqahu bihi awamiraka wa nawahiyak. Warzuqna fahman na'rif bihi kaifa nunajik. Ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin, hifdzal mursalin, wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Ya arhamar rahimin. Allahumma inna nastaudi'uka ma qara'nahu aw naqra'uhu fi hadzal majlis wa ma qablahu wa ma ba'dahu, fahfazhu alaina hatta taruddahu ilaina waqta ihtiyajina ilaihi, ya arhamar rahimin. Allahumma akrimna bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi. Waftah lana abwaaba rahmatik wansyur alaina hikmatak, ya arhamar rahimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ya man maqalidul umuri kulliha biyadih wa ilaihi yarji'ul amru kulluh, ya Fattahu ya Alim, iftah alaina fathan qariba. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Para pemirsa, para mitra pengajian Banyu Giron yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya para ulama, para masyayikh, para kiai, para asatidz, para tokoh, para seppo, langkong dhimèn ngambil lebih barokah serta lebih manfaatnya kegiatan rutin kita pengajian Banyu Giron. Dan kita bersama ngatorè ghânjhârân Fatihah. Kita haturkan kehadipan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sareng sadhâjâ keluarga-keluarga, sareng sahabat-sahabat beliau. Rajhi-rajhièpon, pottra-pottra turunanèpon, keluarga dhâlemèpon. Para tabi'in bân tabi'it tabi'in, para nabi, para utusan, para wali, para imam-imam mujtahidin, para ulama, para sufiya. Pengarang-pengarang ilmu-ilmu syar'iyah, ghuru-ghuru bhâdhân sadhâjâ bân ghuru-ghuru di attas kakè, bângaseppo, bângaseppo lakè' maupun binè'. Bhâlâ-bhâlâ, tatangghâ, bhângsa, jamaah, ca-kanca, kenalan-kenalan, murid-murid, santrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè ghâbây fokus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè tatolong, orèng sè abhânto dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sè ngatorè ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè tawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè ghâbây fokus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bân sadhâjâ ommat Islam, lakè' maupun binè', khususnya pamirsa pangajiân Banyu Qir'on sè ampon adhingghâl dhunnya. Kita khususkan dâ' ka almarhum Kiai Haji Zubaidi Muhammad, Pondok Pesantren Nangghâr Sempal, Nangghâr Sempal, Omben, Sampang, sè ampon adhingghâl dhunnya arè Kemmis tangghâl 27 Jumada Tsaniyah 1447 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Suratya. Suratya binti Nuruddin. Dusun Kemuning, Balai Sanggar, Bhântenan, Pamekasan. Ampon adhingghâl dhunnya arè Rebbhu, tangghâl 26 Jumada Tsaniyah 1447 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Islamiyah binti Abdul Razak, Dusun Karoja, Kelampar, Proppo, Pamekasan, sè ampon adhingghâl dhunnya malem Jum'at tangghâl 28 Jumada Tsaniyah 1447 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Mat Rono, Pore Tèmor, Karang Penang, Sampang, sè ampon adhingghâl dhunnya malem Jum'at tangghâl 28 Jumada Tsaniyah 1447 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Hana Pertiwi binti Hamad, Dusun Gunung Tèmor, Desa Waru Timur, Kecamatan Waru, Pamekasan, sè ampon adhingghâl dhunnya arè Selasa tangghâl 25 Jumadal Akhir 1447 Hijriah. Jhughân atorraghi dâ' ka Ustadz Didi Mulyadi bin Bulir, Dusun Gunung Timur, Desa Waru, Pamekasan, sè ampon adhingghâl dhunnya arè Rebbhu tangghâl 26 Jumada Tsaniyah 1447 Hijriah. Mal-mandhâr sadhâjâna èsapora dhusana. Patèra bân palakka kobhurrâ. Salamet dâri sèksana Allah. Dhâddhi orèng ahli sowarghâ sè tèngghi. Hormat ollè ridhâna Allah, ollè kalambhâna Allah, ollè belas kasih sayang Allah. Ollè pertolongan Allah, ollè perlindungan Allah, ollè ma'unah bân inayana Allah. Ollè syafa'at Rasulillah, syafa'at para ulama, syafa'at para auliya, syafa'at para syuhada, syafa'at para sholihin, syafa'at para guru, syafa'at bângaseppo. Bân mandhâr kalabân kèngèngnga barokah, barokahèpon sè kasebbhut. Malamattan bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng ana'-ana' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ, keluarga-keluarga bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Santrè-santrè bân jamaah-jamaah bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè ngatorè ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè aghâbây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, malamattan senantiasa mendapatkan keridhaan, kalambhâ'ân sareng belas kasih sayangèpon Allah. Mendapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan, ma'unah, inayah, kifayah, riayah, wiqayah, himayahèpon Allah. Mandhâr kèngèngnga barokah, barokahèpon pangajiân, barokahna kabhâghusân, barokahna para ulama, barokahna para auliya, barokahna para syuhada, barokahna para sholihin, barokahna para guru, barokahna bângaseppo. Mandhâr bhâreng tamba barokah omor, barokah èlmona, barokah artana, barokah rejekkèna, barokah abâ'na, barokah ana' potona, barokah keluargana, barokah santrè-santrèna, barokah jama'ana, barokah jam'iyana. Barokah kasabhâ, barokah mata pencaharianna, barokah perjuanganna, barokah pengorbananna, barokah usahana, barokah kegiatan-kegiatanna, barokah sadhâjâ kenikmatan-kenikmatanna. Bân mandhâr kèng tambâ'ân taufik sareng hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâlân-jhâlânèpon mètorot Allah. Sareng kajembhârân-kajembhârân, sareng kakombhira'an-kakombhira'an, kabhungaan-kabhungaan, kabahaja'an-kabahaja'an sè è akhèrat. Èjhâuwaghi dhâri kasossa'an-kasossa'an, kasompekan-kasompekan, kasompekan, kasalekowan-kasalekowan. Dhâri pokok majâr otang kalabân ghâmpang, ta' bhuto kaangghuy otang. Ènḍhâ lè majârân paotang-paotangnga. Moghâ-moghâ èparèng jembhâr rejekkèna. Ollè rejekkè sè halal, sè barokah. Moghâ-moghâ èparèng husnul khatimah, èparèng lanjhâng omor. Allah bhândhâ ka Nabbhina Allah. Lanjhâng omor è menjunjung tinggi aghâmana Allah. Èparèng sehat, bârâs, salamet, aman dhâri cacobân, dhâri musibah, dhâri bâlâi, dhâri bencana, dhâri malapetaka. Salamet dhâri fitna-fitna, salamet dhâri kadhâliman sè dhâlim, dhâri dengkina orèng sè dengki, tellep orèng sè tellep, la nyala sè la nyala. Aghânggu sè aghânggu, salamet dhâri kakafiran, kafasikan, kafakiran, kamiskinan. Salamet dhâri ghâlina atè, kotor atè, petteng atè, kerrèng atè, ghering atè, loppan atè, matèna atè. Terro kowat iman, kowat Islam, bisa memperjuangkan aghâmana Allah. Dhi-ngodhi'na lalampana Rasulullah. Nerrossaghi perjuangan-perjuanganna para ulama, para auliya, para syuhada, para sholihin. Para guru, para bângaseppo. Dhâddhi jhâlân, dhâddhi perantaraan kowat Islam bân umat Islam. Jhâjâna Islam bân umat Islam, mennang Islam bân umat Islam. Mandhâr tambâna èlmo sè bânnya', èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Parèngnga tekka hajat kalabân ghâmpang tercapai cita-citana. Parèng sukses usahana, terkabul parnyo'onan-parnyo'onanna. Hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalihat. Wa ala niyatil qabul wa tamami kulli su'ul wa naili kulli ma'mul. Bihaqqi Sayyidina Taha Rasul sallallahu alaihi wasallam, lahumul Fatihah. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Para pamirsa, para mitra pangajian Banyu Gideon yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kita banyak bersyukur dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ kenikmatan-kenikmatan sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma kenikmatan sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bânnè namong èkarassa nyaman, mongghu dâ' ka bhâdhân, dâ' ka jasmani. Tapè bi' Allah Ta'ala, orèng panèka èparassa nyaman ato'at. Anèka kenikmatan. Kadhi nikmatta para ulama-ulama salaf. Nèka nikmat, èparèngè nikmat bân Allah Ta'ala, nikmat apangajiyân, nambâi èlmo, nèka arassa nikmat. Dhâddhi, manabi kita panèka èparèngè kadhi ka'dinto jhughân, èparèngè senneng dâ' ka èlmo. Nèka berarti ampon la èparèngè kenikmatan sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah dâ' ka para nabi, dâ' ka para auliya, para syuhada, para sholihin ka'issa'. Ma' jhughân èparèngè bisa nikmat nèka. Mon ta' apangajiyân arassa katagiyan. Mon ta' apangajiyân panèka arassa sompek, arassa berrâ'. Dâ' remma, ma' tang radio matè. Dâ' remma, ma' speaker matè. Nèka kenikmatan berarti, nikmat toto'an nèka. Nèka kenikmatan sè kodhu èsokkorè dâ' ka ajunanèpon Allah. Bisa paham. Nikmat polè nèka. Ngèdingngaghi, ngèdingngaghi ma' paham abâ'. Ta' sakabbhiyânna orèng nèka paham. Napa polè jhâ' sè ta' ngèdingngaghi, ta' paham sakalè. Ngèdingngaghi saos belum tentu paham. Atau paham, tapè dhâng-kadhâng ta' maso' ka dâlem atèna. Kalowar dâri, maso' dâri kopèng sè kangan, kalowar ka sè kajâr. Mon dhâggi' èlmo panèka bisa diamalkan polè, nikmat laèn nèka, nikmat polè nèka. Bisa ngamallaghi polè. Kadhâng ngamallaghi bânnè namong sakalèyan. Èamallaghi polè, èamallaghi polè, èamallaghi polè. Misalnya, mangkèn ampon apangrasa jhâ' nèka nikmat. Polana bisa apangajiyân. Dhâggi' apangajiyân polè, asa nikmat polè, berarti polè du kalè. Merasakan nikmat apangajiyân. Jadi berarti diamalkan tidak hanya satu kali. Ketika kita panèka andi' sèttong pangonèngan, nèka èlmo sè sèttong panèka ta' namong èamallaghi sakalèyan. Setiap saat, setiap ngèdingngaghi pangajiyân senneng. Setiap adzikir senneng. Nèka kenikmatan èlmo sè bisa èpahamin bân abâ', pas bisa èamallaghi, bân bisa berulang-ulang. Kita bersyukur atas nikmat-nikmat semacam itu. Kemudian èparèngè nè'mat polè sareng ajunanèpon Allah, èparèngè cokop, sè èkakan cokop. Nè'mat nèka. Sè èangghuy cokop. Lebbhârrâ la bâdâ. Sarongnga la bâdâ. Kalambhina la bâdâ. Songko'na la bâdâ. Nèka nè'mat nèka. Ma' èparèngè bâdâ kabbhi nèka. Jhâ' rèng bânnya'. Orèng panèka cè' tadâ' sè èkakan-kana. Atau bâdâ sè èkakan kan ta' sampè' kennyang. Bahkan bâdâ cè' lapar terros. Mangko èparèngè kennyang. Nèka nè'mat. Arassa cokop. Nè'mat qana'ah. Nèka kodhu sokkorè jhughân. Nèka tamaso' kanè'matan. Kita pas èparèngè kenceng hidup sederhana nèka. Narèma kaparèng Allah Ta'ala è dâlem kabâdâ'ân ta' andi' kakaja'an, è dâlem kabâdâ'ân sederhana, tapè lakar arassa cokop, bân ta' terro ka sè laèn, pon. Cokop. La ta' rang-korang dâri Pangèran, sanèka malolo. Padahal abâ'na panèka pon la, mon acaca kakorangan, kamma bâdâ rèng ta' korang. Jhâ' rèng orèng ngèco' triliunan, ghi' ngèco' polè. Triliunan. Napa polè kita namong acaca pèssè èbuwân. Dhâddhi, merasa cokop dâri Allah Ta'ala. Adhu, la ta' rang-korang dâri Pangèran, la ta' rang-korang dâri Pangèran. Sanèka malolo è dâlem parasaan nèka. Lah, nèka nè'matan nèka. Dhâddhi, napa sè èparèngaghi Allah Ta'ala dâ' ka abâ' nèka? Èkarassa cokop. Lako ngrassa'aghi pèlakka Allah, lambâ'ân Allah, paparèng Allah Ta'ala dâ' ka abâ'. Salalu nèka sè lako èkarassa'aghi kaulâ. Nèka nè'mat nèka. Sabâb nèka neng è dhunnya pèkkèran tennang, neng akhèrat bâjârân rajâ. Ghânjhârân rajâ, ongkos rajâ, bâlessan rajâ neng akhèrat. Ya, kenikmatan yang harus kita syukuri. Pas polè sè èkakan abâ', sè èangghuy, sè èkennengngè, bhârâng halal, kenikmatan nèka. Ghi' korang ponapa dâri Pangèran nèka? Abâ' èberri' sè halal-halal terros. Bhân arè sè èdhâ'âr nèka halal. Bhân arè sè èdhâ'âr panèka halal. Panèka halal panèka alebbiyân bân nè'matta bânnya'. Takkala èberri' pèssè triliunan, miliaran, ratusan juta. Mon ta' halal. Kita panèka èparèngè sè halal bi' Pangèran. Anèka kodhu rajâ sokkor ka Pangèran. Ma' èparèngè sè halal. Jhâ' ta' sakabbhiyânna orèng andi' sè halal. Bânnya' orèng sè sogiyân bân abâ'. Kèng ghun bânnè bhârâng halal. Bhârâng sè ram-haram. La pas ngèco' jhung bânnya'. Ngèco' rebbhu'ân sè ngèco'. Kita è dâlem kabâdâ'ân sederhana. Ampon la sè cokop. Cè' pas èparèngè sè halal-halal bân Pangèran. Sakonè' kèng cokop. Sakonè' kèng marasa puas abâ' nèka. Nèka nyamana al-barakatu fil qalil. Jhâ' rèng sakonè' bisa cokop. Anèka nè'matan polè nèka. Polana bânnya' orèng panèka sakonè' ta' cokop. Bahkan bânnya' ghi' ta' cokop. Mon kita sakonè' arassa puas, arassa cokop, kanè'matan nèka. Neng è dhunnya saè, neng akhèrat nèka bânnya' bâjârânna. Bânnya' ongkossa. Bânnya' bâlessanna bi' Allah Ta'ala. Polana napa? Arassa cokop nèka. Arassa puas nèka. Anèka berarti ridho nèka orèng nèka. Anèka kanè'matan sè luar biasa. Kalabbiyan bân nikmat-nikmat andi' materi sè bermacam-macam, tapè ternyata ta' merasa puas, ta' merasa cukup. Yang dirasakan selalu kekurangan dan kekurangan. Kassa' berarti korang barokah. Andi' pèssè bânnya' kèng makon sè èkarassa kakoranganna. Berarti korang barokah. Andi' pèssè sakonè' kèng arassa cokop. Barokah berarti ini. Pèssè sakonè' arassa puas. Ini kenyamanan sè èkoca' barokah. Ta' napa tèka sakonè' poko' barokah. Mon barokah panèka karassana nyaman neng è dhunnya, neng akhèrat bâjârna rajâ. Pas dhâddhi kabhâghusân, marasa puas nèka dhâddhi kabhâghusân nèka. Arassa cokop. Dâ' ka paparèng-parèng Allah nèka kabhâghusân nèka. Bânnè rèng abhâjâng malolo bhâghus nèka. Bânnè rèng asadhâka malolo bhâghus nèka. Anèka jhughân bhâghus. Abâ' marasa cokop, abâ' marasa puas, paparèng sè dâ' ajunanèpon Allah. Bân panèka nunju'aghi kaberkahan harta. Andi' pèssè sakonè' cokop, puas, barokah. Panèka sè dhâddhi kabhâghusân dhunnya akhèrat nèka. Sè ka'dinto jhughân tuma'ninatul qalbi. Ketenangan jiwa, ketenangan hati, ketenangan batin. Anèka kenikmatan yang luar biasa juga yang harus kita syukuri. Mon kita panèka èparèng tuma'nina atèna, èparèng tennang atèna, tennang jiwana, berarti bi' Allah Ta'ala ampon la èparèngè kabhâghusân sè èparèngaghi dâ' ka orèng ahli dzikir. "Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub." Enga'-enga' kalabân adzikir dâ' ka Allah, maka atè arè marasa tennang. Abâ' dhâng-kadhâng ta' patè adzikir, tapè marasa tennang. Oh, berarti kita panèka ampon la èparèngè ketenangan jiwa sè èparèngaghi dâ' ka orèng-orèng ahli dzikir. Kita dhâng-kadhâng dzikir rang-korang, tapè èberri' ketenangan sebagaimana jhughân èparèngaghi dâ' ka orèng ahli dzikir. Orèng-orèng dhimèn manabi adzikir, shalawat polowan èbu. Kita shalawat panèka la ghânèka sakonè'. Istighfar polowan èbu. Kita dhâng-kadhâng ghân 100 la lesso ghâllu. 70 la ta' kowat. Tapè dhâng-kadhâng mon Allah Ta'ala ghi' èberri' jhughân. Tuma'ninatul qalbi panèka. Neng è dhunnya nèka bâdâ sowarghâ. Mon maso' ka sowarghâ dhunnya panèka, nèka bhâkal maso' jhughân dâ' ka sowarghâ akhèrat. Mon orèng ta' maso' dâ' ka sowarghâ dhunnya nèka, nèka ta' bhâkal maso' dâ' ka sowarghâ akhèrat. Nèka dhâbuèpon Ibnul Qayyim, "Fa inna fid dunya jannatan, man lam yadkhulha, lam yadkhul jannatal akhirah." Neng è dhunnya nèka bâdâ sowarghâ. Sè ka'dimma sowarghâ kasebbhut. Mon ta' èpaso'è ghi' neng è dhunnya nèka, tekka ka akhèrat terros ta' maso' ka sowarghâ. Mon ta' maso' dâ' ka sowarghâ dhunnya kasebbhut, nèka ta' maso' dâ' ka sowarghâ akhèrat. Nèka dhâbuna Ibnul Qayyim. Napa sowarghâ dhunnya nèka? Artèna, kenikmatan sè bâdâ è dhunnya. Napa? Orèng panèka marasa nikmat dengan imannya, marasa nikmat dengan Islamnya. Nèka sowarghâ nèka ongghuna. Sowarghâ nèka dhunnya nèka. Marasa nikmat, marasa nyaman. Lho, arasana nyaman, arasana nikmat, kalabân pangajiyân, kalabân dzikir, kalabân sedekah. Orèng dhâng-kadhâng bâdâ orèng nèka, mon ta' sedekah ta' nyaman, jhâ'. Dhâri lebur ka sedekah. Ghi' mon orèng jhârâ' kan laèn. Mon pas soro sedekah, berrâ'. Adhu, iyâ. Apa polè, rè? Arè sombhângan polè. Arsa berrâ', bâdâ orèng panèka polana ta' berinfak. Anèka mala berrâ'. Bilâ kasempadhân ko' berinfak, bilâ kasempadhân sèngko' arè berinfak. Anèka nè'mat nèka, nya, nè'mat dhunnya. Sè mon orèng ampon la maso' dâ' ka nè'mat dhunnya nga' nèka, nèka maso' dâ' ka nè'mat akhèrat. Mon la maso' dâ' ka nè'mat neng dhunnya nga' nèka, berarti maso' dâ' ka sowarghâ dhunnya nèka. Nèka sowarghâ nèka. Èparèngè marasa sennang. Sè ngasadhâka. Ma' tadâ' artana, tapè rasa senneng nèka. Nèka nè'matan luar biasa nèka. Marasa senneng ketika asadhâka. Duh, ma' pojhun ko' ghellâ' bâdâ habib, orèng soleh, ulama. Engko' sempat acabis ghellâ'. Lah, nèka rasa senneng nèka. Nèka sowarghâ nèka, sowarghâ dhunnya. Mon orèng la maso' ka sowarghâ dhunnya macem panèka, berarti orèng nèka bhâkal maso' dâ' ka sowarghâ akhèrat. Bahkan manabi Kanjeng Nabi asolat nèka alebbiyân bân sowarghâ pon kanè'matan nèka. Nè'matta asolat bagi Kanjeng Nabi, anèka alebbiyân sennengnga ètèmbhâng bân maso' ka sowarghâ. Sabâb kasennengngan ketika asolat bagi Rasulullah panèka padâ bân sennengnga ketika tapangghi langsung sareng ajunanèpon Allah è bâkto Isra Mi'raj. Bân tadâ' kanè'matan sè alebbiyân bân nè'mat apangghi bân Allah sobung. Neng è sowarghâ panèka tadâ' kanè'matan sè alebbiyân bân sowarghâna sennengnga apangghi bân Allah sobung. Kasennengngan sè palèng agung nèka tapangghi bân Allah. Makana Kanjeng Nabi panèka maso' ka sowarghâ dhunnya nèka pon ketika asolat marasa senneng. Bân panèka bagi orèng sè biyasa solat tahajjud misalnya, sè biyasa solat tasbih. Mon sè istiqomah ka'dissa', anèka arassa senneng nèka. Malah mon pasanan ta' asolat, sè ta' nyaman. Manabi ghi' jhâr-ajhâr, èngghi jhâ' ta' parcajâ kadhâng sè. Mon jhâ' abhâjâng tengnga malem, èka sa' senneng dâ', iyâ, ta' onèng karassana kèya, ta' onèng ka manissa ibadah. Mon orèng nèka sè biyasa, nèka arassa manissa ibadah. Orèng sè jhâ' biyasa jâgâ sabellunna sobbhu, sempat malolo asolat tahajjud kadâ' ka masjid. Tahajjud kadâ'. Anèka tèng ampon la terlambat, arassa berrâ' apa? Duh, engko' satèya rè la arassa berrâ', polana ghellâ' engko' ta' jhâpo' asolat tahajjud kadâ', pas langsung solat sobbhu. Nèka bagi orèng sè biyasa, sè ampon bân Allah Ta'ala èparèngè tuma'ninatul qalbi, sè sareng ajunanèpon Allah panèka èparèngè kaberkahan bâkto. Bân panèka kodhu istiqomah, mon ta' istiqomah ghi' malah mon pas èjâgâi salat tahajjud, adhu, adhu, berrâ' ghellâ'. Na'-kana' santrè biyasana nèka èjâgâi sè salat tahajjud sabellunna sobbhu. Kassa' èngghi bâdâ sè ampon arassa nè'mat, bâdâ sè arassa berrâ', macem-macem. Karena tingkat keimananèpon sè ta' samè. Dhâddhi, neng è dhunnya nèka bâdâ sowarghâ. Mon orèng ta' maso' ka sowarghâ dhunnya kasebbhut, nèka ta' bhâkal maso' dâ' ka sowarghâ akhèrat. Sowarghâ napa ghânèka? Marasa nè'mat kalabân iman, marasa nè'mat dengan Islam, marasa nè'mat dengan dekat dengan Allah, marasa nè'mat kalabân ibadah, marasa nè'mat kalabân èlmona, kalabân ta'atta, marasa nè'mat kalabân sabâb arassa cokop, marasa nè'mat kalabân sabâb nèka halal, marasa nè'mat karena sè-sakonè' bisa memuaskan. Nèka sowarghâ, nèka sowarghâ dhunnya. Kennyang nikmat. Tapè bâdâ orèng panèka arassa nikmat kalabân lapar. Arassa nikmat lan lapar. Sakellas Imam Asy-Syafi'i. Kellas Imam Syafi'i ka'dinto. Apa arassa nikmat? Polana napa? Bisa kenceng lapar. Bisa tahan lapar. Nikmat nèka. Beliau ka'dinto madhâbu, "Ma syabi'tu mundzu 16 sanatan." Kaulâ ta' pernah kennyang, tan, selama 16 taon. Bânnè polana ta' bisa kennyang. Bisa mon kennyang nèka. Jhâ' sèng ta' Lapar nèka èarassa nikmat. Maka tatkala bisa kennyang, nèka usaha kaangghuy lapar. Karena akan menikmati rasa lapar. Polana kalabân lapar nèka bisa ajâgâ bersèna atè. Kalabân lapar abâ' pasanan bisa ènthèng kaangghuy alako ibadah nèka. Maksodda ta' berrâ'. Alako ibadah ta' berrâ'. Nolongana orèng ghâmpang. Mabhunga orèng ghâmpang. Adi' bâdâ ka orèng ghâmpang. Nèka kalabân sabâb lapar. Jhâ' sè ngapallaghi tajemman. Ngapallaghi tajemman. Makana biyasana na'-kana' santrè, coy. Nèka sè segghut èkèrèm bân sè rang-rang èkèrèm. Nèka biyasana bânnya'an ollèna sè ta' segghut èkèrèm. Sabâb napa? Ta' lako kennyang malolo. Bâdâ par-laparna. Bâdâ par-laparna. Dhâddhi tajem, pèkkèranna tajem, apalna tajem. Pemahamannya dâlem. Lah, bân panèka sè èkarassa'aghi dâ' ka kabulâ-kabulâna Allah Ta'ala, sè soleh-soleh. Odi' è dâlem kabâdâ'ân lapar. Nèka arassa nikmat. Polana napa? Bisa ajâgâ kamurnihan atè, bersèna atè, lembu'na atè. Bisa ghâmpang aibadah, ta' berrâ' sè aibadah. Pas bisa tajem ka pèkkèranna, dâlem, è dâlem pemahamannya. Imam Syafi'i jhughân madhâbu, "Laulal fuqaha lama araftul halala minal haram." Jhâ' sakèng ta' kèng nyamana abâ' nèka ollè èlmo dâri orèng-orèng sè alèm, niscaya kaulâ nèka ta' kèra onèng dâ' ka halal haram. Dhâddhi arassa nikmat polana andi' èlmo. Arassa manfaat, arassa nyaman, nikmat, lezat. Polana along-polong bân orèng alèm sè ngabâlâ tentang halal bân haram, sè ngabâlâ tentang èlmo-èlmo. Nèka arassa nikmat, nèka. Apolong bân orèng-orèng alèm. Abu-dhâbu èlmo, arassa senneng. Nèka nikmat. Nikmat sowarghâ, pasèra-pasèra sè maso' dâ' ka nikmat sowarghâ kasebbhut, nikmat dhunnya nèka, pasèra-pasèra sè maso' dâ' ka nikmat dhunnya kasebbhut, ghu'-lagghu' nèka bhâkal maso' dâ' ka nikmat sowarghâ akhèrat. Nèka sowarghâ dhunnya. Nèka nikmat dhunnya. Nèka sowarghâ dhunnya. Sè kalabân maso' dâ' ka sowarghâ dhunnya kasebbhut, bhâkal maso' dâ' ka sowarghâ akhèrat. Mon la ta' èparèngè sowarghâ dhunnya macem panèka, mon pas bâdâ pangajiyân, berrâ'. Bâdâ kompolan, undangan, bâdâ pangajiyânna. Sabâb kassa' sè èkarassa nikmat, Ghun nasè' bân jhuko' kowa. Jhât ghânèka malolo, dhâddhi tekka ampon leppa' pangajiân, èpèkkèr kassa', ta' èssè pangajiân, ta' èssè èlmo, ta' èssè kowa, ta' èssè jhuko', ta' èssè nasè'. Bân sè èssè berkat polè. Dhâddhi ta' nè'mat, bhunten. Ngèdingngaghi pangajiân ta' nè'mat. Sanaossa penting kadhi ponapa? Penting nyatana ka abâ'na, tapè ta' nè'mat, bilâ sè ngakana. Bilâ sè awa' kowa rèya. Karna ghun urusan kowa bân jhuko' sè bâdâ dâlem atèna kassa'. Dhâddhi pangajiân kassa' ta' maso', ta' nyaman, tan. Dzikir ghi' ta' nyaman kèya, tan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapè, èncan pèkkèr kassa', "Adhu, enga' apa kowan marè." Begitu dâteng kowa la rebbhu, Pak. Orèng ghi' ta' ngakan, ngakan kadâ'. Kowa, la èsabâ' ka kabbhi, pon. Dhâddhi sapèrèng. Nyaman rot-serodut. Nèka bi' Allah Ta'ala ghun èberri'i nè'mat ngakan. Ta' èberri' nè'mat apangajiân. Sabhâligghâ dhâng-kadhâng bâdâ orèng nèka, "Boh, ampon. Nyo'ona pangajiân, sanaossa sakonè'." Dhâddhina terrona ka pangajiân. Macem-macem la kan nè'mat orèng. Lah, mon ghun nè'mat abâ' panèka nè'mat ngakan, nèka enten bânnè sowarghâ dhunnya nèka. Ghun kanè'matan. Bânnè sowarghâ dhunnya, sè kalabân maso' ka sowarghâ dhunnya nèka bhâkal maso' sowarghâ akhèrat enten. Jhâ' ghun ngakan nèka urusan nasè', jhuko' bân kowa. Cabbhi. Sambel. Imam Syafi'i kènto maos Al-Qur'an. Nèka artèna nè'mat. Kita-kita kan berrâ', sè mokka' kana. Jangankan sampè' maos, sè mokka' kana nèka berrâ'. Napa berrâ'ân nongko nèka? La sabâ' neng attas mèja. Sakejjhâ' bukka', bâca ta' kaghun sakejjhâ'. Jhâ' pakala dâ' ka bâcaan-bâcaan sè atolès Laten, dhâri sè kanca'an, tèmbhâk neng media-media sosial. Bukka'a kèya Qur'an. HP sabâ', Qur'an sabâ', è adâ'na bukka' sè Qur'an padâ bukka'. Tapè berrâ'. Imam Syafi'i arassa nè'mat ngatammaghi Qur'an. Sabulân ngatammaghi 60 kalè. Sabulân, sabulân pasa, 60 kalè. Kadhibi'in nèka. Laèn mon sè tadarus. Mon tadarus kan mon neng lingkungan kita kan biasana tadarus, mungkin dhimèn lakar tadarus nèka dâlem sabulân Ramadan nèka sampè' du kalè. Hatam. Sampè' hatam du kalè kadhâng. Ghi ghânèka. Sal marè tarawih terrosan, sal marè tarawih terrosan. Pas tabbung polè marèna sobbhu kadhâng. Nèka sè nikmat. Beliau ka'dinto polè arassa nikmat ketika tor-mator ka Pangèran. Beliau ka'dinto arassa nikmat mon nangès. Nangès arassa nikmat. Ladzatul munajat. Nikmat tor-mator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dimma Nabi kita umpama dhâng-kadhâng bisa nangès misalnya, anèka berarti ampon la èparèngaghi dâ' ka kita kenikmatan yang pernah diberikan dâ' ka orèng-orèng sekelas Imam Asy-Syafi'i. Walaupun mungkin nangisnya ta' patè-patè. Kè'-nèkè' kassa' apa nangès mon kita nè. Ghân nangès bi' ampon la. Alhamdulillah. Abâ' zuhud, èkarassa nikmat. Imam Syafi'i ka'dinto hidup sederhana. Gaya hidupnya sederhana, tapè atèna kaya. Atèna kaya. Dhâbuèpon Imam Ahmad bin Hambal, "كان الشافعي كالشمس للدنيا وكالعافية للناس." Imam Syafi'i ta' obahnya bagaikan matahari bagi dunia. Beliau juga ta' obahnya bagaikan kesehatan bagi seluruh manusia. Dhâddhi sè dhâddhi obhur nèka Imam Syafi'i. Jhâ' sè dhunnya sè dhâddhi arèna. Imam Syafi'i nèka dhâbuèpon Imam Ahmad, santrèna Ahmad bin Hambal, sè madhabèpon madhab, pendiri madhab Hambali, Hanabila. Imam Syafi'i ka'dinto akadhi arè bagi dhunnya. Maksod akadhi napa? Kalabân èlmona bisa nèra'èn orèng-orèng sè ghi' petteng atèna èpatèra'. Petteng atèna èpatèra'. Dhâddhi Imam Ahmad bin Hambal nèka merasakan senneng. Sabâb bâdâna Imam Syafi'i nèka arassa nè'mat kalabân bâdâna Imam Syafi'i. Jhâ' sakèng orèng nèka teppa'an petteng, pas bâdâ tèra'. Nè'mat. Dhu, ma' bisa tèra'. Ompamana la padang, tengnga malem, abâ'na andi' kalakowan. Pas dâteng lampu, otabâ pasanan odi' polè lampu nèka. Anèka pèra' pasanan. Arassa nè'mat, pas. Èkarassa jhâ' nè'mat. Polana petteng, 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 pas temmo odi' polè. Arassa nè'mat nèka. Begitupun seorang santri panèka arassa nè'mat ketika èbulâng bân kèyaèna, ketika èbulâng bân ustad-ustad. Imam Ahmad merasakan nè'mat ketika èbulâng Imam Syafi'i. Padâ bân nè'mat orèng petteng pas dâteng arè sè nerrangè. Bân jhughân orèng-orèng sè asalla ta' salamet, èpasalamet. Orèng sè asalla ta' sehat, pas dhâddhi sehat. Orèng ta' sehat, orèng ghering pas sehat. Arassa senneng, pas. Begitupun orèng santrè. Ketika èbulâng bân ghuruna, èbulâng bân ustadda, èbulâng bân kèyaèna, nèka arassa abâ' teppa'an sakè' pas bârâs. Arassa nè'mat. Bân nèka lakaran nè'mat sè dhâddhi sowarghâna dhunnya. Nè'mat sè dhâddhi sowarghâna dhunnya. Sè mon orèng maso' ka nè'mat macem panèka, bhâkal maso' jhughân ka nè'mat otabâ sowarghâ akhèrat. Imam Al-Laits bin Sa'ad. Anèka èparèngè kanè'matan bân Allah Ta'ala kalabân kaberkahan rejhekkèna. Beliau ka'dinto kaya. Sampè' beliau ka'dinto mesthèna kawâjibhân kaangghuy zakat. Namong, karana bhânterra asadhâka, sampè' ta' wâjib azakat. Pemasukan rajâ. Imam Al-Laits, pemasukan rajâ bânnya', kèng ta' pernah wâjib azakat. Napa polana? Lha ko' tadâ' èkasadhâka? Beliau ka'dinto arassa nè'mat polana sadhâka. Arassa nè'mat polana sadhâka. Wali santri misalnya, dhâng-kadhâng nèka arassa nè'mat polana bâdâ sombhângan. Ma' bâdâ sombhângan, engko' kasempadhân sè nyombhâng. Tapè kan bâdâ kèya sè arassa berrâ', sombhângan polè. Adhu, sombhângan polè. Nèka ta' berri' sowarghâ dhunnya nyamana. Ta' berri' sowarghâ dhunnya sè aropa arassa nè'mat. Bâdâ sombhângan, berarti sangat penting mon sampè' èwâjibhâghi nè, sombhângan sekian, berarti penting. Alebbiyân bân orèng panèka langsung aberri' è dhâlem kabâdâ'ân panèka jhât bânnè Sombhângan wajib, kèng ghulâ pas nyombhâng. Mon sè wajib nèka lebbiyân bân sè sunnah. Imam Al-Laits kènto menginfakkan hartanya setiap tahun, atosan èbu dinar. Jadi ta' sampè' anu, bhunten. Ta' sampè' wajib azakat. Selalu merasakan nikmat kalabân mengeluarkan hartanya. Hidupnya nèka tenang. Hidupnya mulja. Bânnè polana bânnya'an arta. Tapè polana artana sè bânnya' kalowar. Bânnè bânnya'an arta sè ètahan. Tapè bânnya'an arta sè èpakalowar. Sabâb bagi beliau, harta sè kalowar rèya, harta sè èpatadâ' dâri abâ', nèka ongghuna arta sè èpatettep kaangghuy abâ'. Ding arta sè èpatettep kaangghuy abâ', rèya ongghuna arta sè èbuwâng bân abâ'. Maksodda kadhi ponapa? Arta nèka ketika disedekahkan, kassa' tettep dhâddhi artana sampè' dhunnya akhèrat. Tapè mon arta nèka ghun tettep ètegghu', ètegghu', nèka ghun sakejjhâ', ghân matè marè. Marè matè tadâ'. Tapè mon sè diinfakkan, èsedekahaghi kaangghuy parjuwangan bân samacemma, ghi ghânèka sè teppa' andi'na orèng panèka sampè' dâ' ka alam akhèrat. Bagi orèng sè paham, merasa nikmat, polana artana tadâ' sè èkasedekah. Bagi orèng sè ta' èberri' nikmat macem panèka, arasa nikmat, polana artana bânnya', ta' kalowar sakalè. Mon kalowar, berrâ'. Nèka nyamana andi' kanikmatan dhunnya, kèng bânnè sowarghâ dhunnya sè bisa mamaso' dâ' ka sowarghâ akhèr. Dhâddhi aberri' nèka èkarasa nikmat. Ca'èpon beliau, Imam Al-Laits, "إذا أنعم الله عليك بنعمة فاشكرها بإنعامه على غيرك." Mon sampèyan andi' kanikmatan dâri ajunanèpon Allah, sokkorèn kanikmatan ghânèka. Dâremma carana? Carana nyokkorèn kanikmatan sè èparèngaghi sampèyan. Ghânèka nikmattaghi ka orèng laèn. Artèna bâgi kanikmatan ghânèka ka orèng laèn. Nèka nyamana nyokkorèn kanikmatan sè bâgi abâ'. Èparèngè pèssè bân Pangèran. Pèssè ghânèka panèkmat ka orèng laèn. Kaghâbây nèkmat orèng laèn. Bâgi. Mon èbâgi ka orèng laèn, nèka nyokkorèn nyamana. Andi' nèkmat abâ', èsokkorèn. Dâremma carana? Èbâgi ka orèng laèn. Nèka aberri' ka orèng laèn, tapè abâ' èberri' nèkmat bân Allah. Nèkmat napa? Nèkmat bisa aberri'. Pertama, nèkmat. Sabâb aberri' arasa nèkmat, jâ. Aberri' apa ngrasa bhunga? Huh, ko' kasempatan aberri', engko' kasempatan aberri'. "إذا أنعم الله عليك بنعمة فاشكرها بإنعامه على غيرك." Nèka dhâbuèpon Imam Al-Laits. Mon sampèyan nèka ampon la èberri' nèkmat bân Allah, sokkorèn. Kalabân cara, carana sokkor, aberri' nèkmat nèka ka orèng laèn. Kaghâbây nèkmat ka orèng laèn. Bagi Al-Laits, kanèkmatan aberri' panèka alebbiyân bân kanèkmatan èberri'. Mon orèng èberri' bân orèng, nèka bhunga, nèkmat. Tapè bagi orèng sè lambâ', engko' aberri' tèmbhâng mon èberri'. Èberri'in bân orèng laèn ta' cè' bhungana. Kèng mon abâ' aberri' ka orèng laèn, nèka lebbi bhunga. Karana cè' sè sanyatana, mon bâdâ orèng andi' berri' ka abâ', akaton secara zahir abâ' nèka sè ontong. Polana abâ' èberri'. Sabhâligghâ orèng sè aberri' akaton ta' ontong. Tapè bagi orèng sè ngartè, abâ, ontongan sè aberri' ètèmbhâng mon sè èberri'. Ontongan. Sabâb mon sè èberri' panèka èghuna'aghi la tadâ' ghânèka polè. Sè èberri' nèka. Kadhi sè aberri' kassa' nèka ta' ghellem tadâ', bhunten. Arta sè èbâghi ka orèng laèn ta' ghellem tadâ'. Ècatet bân malaèkat. Èsaksè'è bân alam dhunnya. Èsaksè'è bân sadhâjâ anggota bhâdhânna. Èsaksè'è sareng ajunanèpon Allah. Kemudian panèka ta' ghellem lang-èlang, bhunten. Catatan panèka pagghun bâdâ. Iyâ bân sabbhân sè aberri' ka orèng rowa. Wah, bâlessâna iyâ satèya. Lebbi ontong sè aparèng ètèmbhâng bân sè èparèng. Bu, ontong sè bulân rowa arapa? Arapa èberri'in mara? Wah, èberri'in sepeda motor. Wah, èberri'in pèssè sekian-sekian. Bhâghusân sè aberri', ontongan sè aberri'. Ontong rowa arapa polana? Polana bisa aberri'. Panèka. Ontongan sè aberri', pokon sè aberri' nèka bânnè kèng polana adhukung kamaksiatan. Terro ri'-berri' nèka. Mon ri'-berri'â ka orèng sè bhâghus-bhâghus. Mon ghun orèng andi' kalakowan jhubâ', kemudian pasanan. Napa nyamana? Abâ' nèka amaèn jung-ejjungan. Ya, engko' la aberri' pèssè nyombhâng pèssè adhukung ka tokang nyanyi. Oh. Ghânèka bânnè sowarghâ dhunnya ghi' bânnè sowarghâ akhèrat. Ghun orèng sè napa nyamana ghi? Sè ghun terros hubunganna lakè' binè, maèn jung-ejjungan è dâlem urusan maèn cinta-cintaan. Cintaku, paè berri' pèssè. Aduh, engko' ta' aberri'. Rugi dhunnya akhèrat. Dhâddhi, mon urusan kajhubâ'ân, ta' osa terlalu adhukung. Jhâ' sampè' ngarogiyaghi dhunnya akhèrat. Kemudian jhughân kenikmatan atè bân kenikmatan kedudukan tanpa ambisi. Abâ' nèka ta' ambisi dâ' ka jabatan. Nèka nikmat nèka. Abâ' èparèngè ta' kenceng sè ngejjhâr jabatan. Nèka kenikmatan asllina. Kenikmatan. Alhamdulillah. Abâ' èparèngè ta' kenceng sè ngejjhâr jabatan. Sabâb mon kenceng abâ' ngejjhâr jabatan, dhâng-kadhâng ghun pajhân bânnya' moso. Bânnya' moso. Dhâng-kadhâng jhât sampè' ka Pangèran bângal. Ka Pangèran bângal. Napa sè èlarang sareng ajunanèpon Allah nèlakonè. Ampon la kabâdâ'ân tapèpèt can dhibi' kassa'. Halal haram ta' patè jhât. Dhâddhi mon abâ' èparèngè ta' kenceng ngejjhâr ghânèka, asokkor ka Pangèran, nèka nikmatan nèka. Begitupun orèng panèka ta' terro èhormatè orèng laèn. Nèka nikmatan jhughân. Abâ' dhâng-kadhâng panèka ampon bân orèng èmoljâ'aghi, tapè abâ' ta' arassa molja. Bahkan abâ' nèka èjhâ' moljâ'aghi nèka arassa todus. Kenikmatan nèka. Kenikmatan sè dhâddhi sowarghâ dhunnya, sè mon orèng maso' ka sowarghâ dhunnya kasebbhut bhâkal maso' jhughân dâ' ka sowarghâ akhèrat. Dhâddhi, bi' Allah Ta'ala èparèngè keikhlasan. Ikhlas total dâ' ka ajunanèpon Allah, èparèngè kejujuran, èparèngè zuhud. Dhunnya namong bâdâ è tanang, bânnè maso' ka dâlem atè. Anèka kenikmatan. Sè jhughân kejujuran è dâlem niyat bân amal. èparèngè barokah è dhâlem sè sakonè'. Napa polè barokah è dhâlem sè bânnya'? Nèka nè'matan. Barakatul qalil. Sè kaèntoju kan ladzatut tha'ah. Nyamanna ta'at. Pas nurul qalbi. Tera'an atè. Atè bisa hidup. Atè bisa tenang. Nèka merupakan kenikmatan. "Man 'amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Pasèra-pasèra orèng sè beramal sholeh è dhâlem kabâdâ'ân orèng jârèya iman, baik jârèya lakè' maupun binè', maka bân sèngko' bhâkal èberri' kehidupan sè bhâghus. Èberri' kehidupan yang baik. Amal sholeh èrassa'aghi nè'mat pasanan. Amal sholeh èkarassa nè'mat. "Man 'amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Hidupnya arassa tenang, arassa nyaman. Molaè dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Kita jhughân kodhu bânnya' asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah kalabân nè'mat-nè'mat sè kita ampon bânnya' ta' ngartè, ghi, ka. Kenikmatan-kenikmatan sè ajunanèpon bânnya' ta' ngartè. Moghâ-moghâ saos, ghi, bi' Allah Ta'ala terros èberri' pemahaman-pemahaman, ilmu-ilmu sè bisa mabânnya' amal kita. Sabâb manabi kita panèka ta' marassa jhâ' ghânèka nè'mat, jhâ' ghânèka nè'mat, jhâ' ghânèka nè'mat. Dhâggi' kita nèka bânnya' ketinggalan kalabân sabâb budhuna abâ'. Dhinèng orèng-orèng sè ampon ngartè-ngartè kassa', abu, setiap harinya nèka bânnya' ollèna kabhâghusân. Sabâb onèng, oh, arèya kanè'matan, kodhu sokkor. Arèya kanè'matan, sokkor. Lah, pangonèngan macem panèka nèka, anèka bisa mabânnya' tèkelan-tèkelan amal kabhâghusân. Abâ' nèka setiap saat panèka asokkor. Setiap saat marassa kalabân sabâb èlmona, pabânnya' asokkor ka Allah Ta'ala. Onèng jhâ' Allah Ta'ala nèka lambâ', jhâ' bijaksana Allah Ta'ala nèka. Anèka kan ghânjhârân terros nèka kalabân èlmona panèka. Sabâb èlmo panèka èangghuy molaè dâri onèng sampè' terros dâ' budi panèka. Onèng, iyâ, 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 terros. Lah, pangonèng sè macem panèka nèka nyaman-nyamallaghi kassa' pon. Karena apa, apa ngrasa nè'mat ongghu. Iyâ, nè'mat. Arèya nè'mat. Ngakonè nèka kan kabhâghusân. Mon orèng sè ngalakonè èlmona artèna kabhâghusân macem panèka nèka. Nèka sadarin bahwa nèka kanè'matan dâri ajunanèpon Allah sè wajib kita syukuri. Mon carana èlmona, èlmo bhâjâng misalkan, sè ngamallaghi nèka berrâ'. Mon èlmo bhâdhân, èlmona bhâdhân, manabi èlmo sè berkenaan bân atè. Kita panèka ngalakonè èlmo, èlmona atè. Anèka ta' tampa' ka orèng kan, tapè sanget bhidhâ antara orèng sè onèng bân sè ta' onèng. Sanget bhidhâ. Sabâb dhâng-kadhâng orèng panèka mastè andi' ghânjhârân, ta' andi' ghânjhârân kalabân sabâb atèna budhu. Mon orèng panèka ampon la alèm, bânnya' èlmona, èlmo atèna. Waktu-waktu nèka selalu menjadi keberkahan-keberkahan. Pas dhâddhi kabhâghusân-kabhâghusân. Bân panèka bisa èamallaghi setiap saat, setiap saat. Nèka apa ngrasa. Setiap saat apa ngrasa. Nèka nyamana ngamallaghi ka èlmona. Mon ngamallaghi èlmona atè nèka, anèka ta' katon jhâ' berrâ'. Ta' katon jhâ' berrâ'. Tapè bânnya' ollèna panèka. Abânnya'an bân ollèna bhâktèna bhâdhân. Kalakowanna bhâdhân. Dhâddhi, sateppong ngabbher dhâri lakona atè nèka bisa lebbi bhâghus bân saponapa ghunong dhâri kalakowanna anggota bhâdhân. Moga-moga saos parèng manfaat fid din wa dunya wal akhirah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah. Al-qaimi bi huquqillah ma dhaqat illa farrajahullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, salat abdin qalat filatu rasul. Anna laha ya ilahana wa likulli karimin azim. Farrij ma nahnu fi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi salatu wa salam ahli samawati wal ardin alaihi وأجر يا مولانا لطفك الخفي في أمرنا. وأرنا سر جميل صنعك فيما نأمله منك يا الله يا سميع يا قريب يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله، صلاة تكون لنا طريقا لقربه وتأكيدا لحبه وبابا لجمعنا عليه وهدية مقبولة بين يديه، وسلم وبارك كذلك أبدا، وارض عن آله وصحبه السعداء، واكسنا حلل الرضا، والطف بنا في لطفك في القضاء برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Insyaallah kita tampagi polè dalam setiap pagi dalam kegiatan frekuensi serta jam yang sama, insyaallah kalabân idinipun Allah. Moga-moga senantiasa mendapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan, ma'unah, inayah, kifayah, riayah, wiqayah, himayahipun Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, ya rabbal alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, ya rabbal alamin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya rabbal alamin. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.